الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا رب. اللهم صل على محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цу веза хинна волча Даьла духьа ер вай бусалба йиша кхаччалца Даьлагара еха нийят долаш, укх гонахьа даитта шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлагара гешт дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехаварах, Пайхамара салават дехкарах, Къуръан аят дешарах, дӀахо еш Ӏамалах, Дала вайна бенна мел хьалха, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, Даьлера салават-салам моаршал хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара болаш. ШозлагӀа Дала къайле цӀенйойла цун, Дала Ӏалама кийчваьча вай Хьажийна балар вай. Даьла Элчан вай устаз Хьажий кара вола укх дунен чура ахарте дӀайодаш вай бусалба йишийна кхаччалца болаш. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, вайгара ийшар матта а оттабаь, матта оттабаь кхоачашбаь, цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала из мел укхунга дӀакхоачашдаь. Дала даржашка Ӏайла лакхйоаккхийла, Ӏазабе йола хьалхайоаккхийла. Дала ший шортта хинна бола къахетам, Элчан шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо, арц укхунга а, вайга а, вай байначарга а, пайхамара уммата кхоачашдаь. Дала йода моттиг даькъала йойла. Амин. Кхаччалца хьакъа йистхила хургда шоана. Мегаш ва. Цу хана дӀахо ламаз бац. Даьла хьехам. Е мурдий тоаба чӀоагӀа дукха еза. Ширин сага еллина духьа йоагӀа. Хьоашал дика сага дика даь йоӀ я. Мурдал диъ йоӀ я. Дика даь йоӀ я. Дала гешт долда. Дала ахир. Дала гешт долда. Дала сингаш дойла. Даьла, Даьла Элча вай устаз, Даьла салам. Ший хӀама йоацаш мери я. Хазар дезар болча. Даьла боккхал цо дика, цо патер дол. Даьла хьада хазар. Боккхал боккхал, Дала ций болча. Ма куз йоли я, да? Йоли. ТӀарикъат чӀоагӀа яши йолаш, чӀоагӀа коммерчи йолаш, ший баге чӀоагӀа доал деш, чӀоагӀа бусалба дукха деш, дика саг вар, дика саг. Ший хьаяь тӀехье хӀама яцар укхо. Даьла раьза хилва шоана, Дала зерат къоабал долда шун, Дала хьалхашка. Хьаьша мел вар маша воагӀаш. Массане Дала къоабал зерат долда шун. Вай вӀашагӀкхетар Дала ший дов долда. Укхун тӀехьа даь дика тешал бакъдаь хьаийца, е хачча дика саг хилар. Вай дег чура массане тешал доккху. Дала кашир долда. Дала ший дикане дӀакхоачийла. Дала это мурах бол, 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 бол. Дала зерат долда массане. Амин. Шина ху. Юрта дар хала. Бусалба Даьла ма буту вай хьаьший. Ӏалауддини, е Мухьаммади. Оаш дика дац, вай дӀавода.